Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Alang aruden, intay basaan nain ti surat ni pagayam tayo Mika iti Ilocos Norte. Kastiman ti surat na, ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinagan Mika. May sak nga asawa Mang Bianong ken addaanan iti anak. Nakapagsurat akmet takayat kuman nga idawatan iti solusyon, ti bakbaklayag iti aparikot, gapo iti padagsen nga asawak. Kastoy man narugyak ti amin, Mang Bianong. Nasayata si Mang Patkan bakit? Mabisin kami na nangururay kan ka. Ay, pasensya kayon lakay. Nag-overtime kamin iji office. Tadayin pa ilipas ni boss sa kasapulan na masapa inton bigat. Ala, sana balit na nagluto akon. Mangantayon. Ay na, himbaglakit din ta responsable ka nga asawa. Awan parikot nga oray no maladawak nga agawid. Kababain mo't kan ka Mangup-opisina ka. Dinto tagtaltalo nakmet. Alangan mo ta saan ka nga asikaswan. Kat agpada tamot ang mabambanog. Ken umununakbot nga agawid ngam si ka. Malangarudan, mabitlaang. Ayabak dagiti anak tatamangan tayon. O sige bakit? Tasya akong taggao iti makan. Poldo, anyat kuko ang diti sirok ti kayo. Tagtagari, tamang numaabakak. Ha? Anya day taya? Cellphone mo mat day taigam mo. Makilablabanak. Anya? Ay sos, games man gaya man day ta. Nagmayat tupay tagay ayam. Padasam ang aming, tapno amom ti sasawam. Anya? Ay, malas. Awanan, naabak akaw. Anya, matan. Ay sos, maadik ka no kasta ka na yun ti kuko. Nagmayat tupay. No kayat mau, ikanta mo't iti games deta cellphone mau. Tapno amom mo't ti ibagbagam Sana kasta nga ignoranti ka danay. Dani, awan trabaho kinton bigat. Agpasyar tayo man mat. Ay, sawanan. Ay, anyamat tan. Nalalayin kayo, kitin ngam siya. Saan na mabali na? Hoy, Dani, dengdengan na ka di. Uy, nagadutin mo na kalaban. Oops, ay, saan ta kakabailan? Naglukon ta di nakit din ni kaskaso. May Paiman. bus kayo amin. Aha. Hoy, Dani, dahi ta cellphone mo latan tikit kita. Yes! Naibustan. Anya ka matan, Mika. Ape arin nabsot mo ti cellphone ko ay. Isublim kanyak dita. Awanan. Imbis na parmog ko dagiti kabusor, imaduda man na. Just kay ka?
Sumanauak ngam di nakikaskaso. Gapo iti dayta mobile games. Pagbalinan na ka na bagtit takasasa umon ti mismo aba game. Di ka man makibibiyang. Agay, ayam ka mo tano kayat mo. Isublim day ta cellphone ko, ta ituloy ko tayo ay ayama. Ipalapal kung tupay dayta as cellphone mo. Utro. Asideg ako ni Jepanay. Makainanak putlaangan. Makabanugmat nga orem ako ng opisina ti pagtrabaho. Mika! Oh, Puldo, si Kamat. Ayan ni Danay. Adda siguro ijetal talon na Naggapuan kami iti opisina. Paawid ak pailaang. Makita ka nga raw ta naka-uniforme ka pailaan. Apay ay damdamagam ni Dani kat agkit-kita kayo mat ijetal talon. Diyak ngamin nakit-kita ijay talong. Ah? Nagdagangan ti panawaan, kadyak matla maurayan na mapan mangipalog na kadyan nuwang na. Kat agal al-alan, iso siya kung tinang ipalugnak ata, amangan numas daw. Di kasi malog ijay talon. Gapu lang iti dayta mobile games. Sana bale, tadama kang dagitinwang iti nang iwaywayak kadakwada. Anya kamutan? No awan ni Poldo anang ipalubnak ijay nuang nas dukuman. Gapu iti kinaman nagbaybayam. Di ka man gumaniwat, Mika. Makarangaran ka. Nalabas kan Dani. Adik kan iti dayta mobile games. Ati mo pa ti ubing. Panawan naklangan, no awan tinasayat nga ibagam. Huy, nagbalin kan nga responsable. Kasla sa bali ka na tao, Dani. Sumardan kan! Makarangaran ka man! Istorbo ka! Isturbo kaya, ma. Hoy! Isuplim din ang cellphone mo, Mika! Di mo dadalin ti panagayayayam ka! Pinagbalin na kan nga irresponsable da ito yung ay-ayam. Imperak mo ti cellphone ko! Agiyaman ka. Tasaan adita rupam tinang iperakak. Jablo ka. Nagbalinan nga adek iti mobile games ti asawak mang biyanaw. Nagbalin mo't kan asadot, kan irresponsable, ta daytala ay ayaman iti cellphone, ti sangsangwon na. Kanayon kami muteng agapa, gapu iti mobile games. Impagarup ko nga raw nga agsardingain, gapu iti panangiper akaw iti cellphone na. Ngam. Kabarbaro mo teta computer set. Wine, kagat-gatang ko lang. An-anom ngay dayta? Usar ka. Anyapay ko ma. Dinadal mo ti cellphone ko. Isa computer lang ang tiginatang ko. Nangiruwar ka iti kwarta iti bangko? Natural Pangala ko may tigatang ko ngayon jak nangirwar. Anya? Or-ornungan ta ti kwarta iti bangko. Ngam nangiruwar ka gapulang iti computer? Computer mo tinangigatangak. Jak mo't intad iti babae. Dani! Panawan nakman kiti. Tapadasok man ti computer. Napimpintas siguro tagay ayam dito. Itadakdakal. Ay no! Agbagtit ka na talaga, Dani! Ay, Diyos ki. Mahaba kaksamutan. Sana mabalin. Nagadun tirim mo rakabungsor. At ikaping sana weapon ko taramatag. Dani! Kita man. Naggapuak iti trabaho, nabampanugak kasi mangpet, pinanawan ka nakasango dita computer, ngam nasangputan kalatang adda dita sango ti computer, di mo pa isusungmbatan ti awag ko, anya ka Dani, di mo pa ikit-kita, dagit anak ta. Di ka mang disturbo, Mika. Ay, consumption ka talaga, kaya't mo tabutagak dita computer. Padasam ata si katibetagag. Ayop ka! Di ka mang disturbo ko nakman. Panawan nak, Mika. Dahil tabagin ti pakibiyangan. Di nak pakibibiyangan. Tamangan numarabis ka. Pasensya kan, Mika. Siyak tinang isurukan ni Danay nga agay ayam iti mobile games. Diyak mat impagarap nga balin na kasjay.
Awanan. Adik at talagang di asawa iti computer games. Pagpalpalabasak lang iti panawin ko, no agay ay ayamak iti mobile games. Ang Jack Pulos na adik iti dayta. Iso Jack Pulos pagarupain, ngagbalay nakas dyan ni danay. Puldo. Saan pa'y na sumalsalog iti talon na? Nagaatid dugan ti ruot iti tambak ti kataltalunan na. Un nga rod. Diya ka mo ti aramidag kan kwa na. Konsumisyon na talaga. Iso patalon ko lang ti talon mi. Sayang mo't no sana matalon. No, kaya't mau uray siya kon timang talon. Sayang nga talaga day jay no mabaybayan. Nanang, da kayo man ti makisarita kini Dani. Bareng no da kayo ti denggan na. Padasak akasarita anak ko. Bareng no kabain na kayo akatugangan na Kat isardeng nang ti kinaadik na iti computer games. Oh, no apay mo't ngamen imbinto dayta. Pagbalinin na bagtititaw. Nangro na dagiti naadikan. Launay ananang. Kasta ti mapaspasamak itay jay manugang nyo. Nagbaliwan alamin pinsan ni Dani. Nala, bayam anak ko. Tapadasak akasarita di asawa. Kinasarita nga rod ni nanang ti asawak mang biyanong ngem kaskas day nga awan latta ti nagbaliwan na. Konsumisyon latta sakit ti ulaw. Makaisinsina akon kankwana ngem pampanunutik laeng dagiti anak may. Makapangpang orak kankwana no daytay nakatallikod nga agay ay ayam iti computer games. Kumusta nga iti panagdenayo iti asawam anak ko? Kasjay latta ananang. Awan latta mo tinagbaliwan na. Kumaro kit di akumaro Ay anyan. Sayang jay asawam. Ta dinadaal ti video games. Bagtit kit di Computer kit din ti mang manipulakin ko Aramid ti awan manaknakem na ti kastananang. Makaumang aramid. Isinak sa laangan nanang. Anya? Unanang. Awan mo't lang ti serbi ti panagdenden nami. Iso apang panunutog ti mangisinakan kwa na. Makauman ti aramid na nanang. Ay, agpanunot ka na imbag anak ko. No talaga asaanan nga agbaliw ti asawam. Makamokan tumatan no anya ti aramidam. Barang no agnakam. Jak impatarakan jay nuang. Tapno adamot ti aramidam Un ka di. Ingkang rod agdigosan. Uray pa nagdigos. Di mo pa yun may sapar. Taday talatan computer ti sangsangwam. Uray siya nga asawam. Di nakpay masangon. Just kakit di. Imbag pa'y deta computer. Ta isulatan ti sangsangwam. Idinto ta siya. Kasla saan tangag kabalay. Ta di nakpay kasarita. No di kan asit gana kasao. Di ka nga rod mang disturbo Panawan na kundi daw Ingkan tu or diwayway jay nuang Laglagi pum kumata na pudot ti panawon ita. Sumrekak meten iti trabaho. Wun, mapanakin ton madamdama. Nasapa pa'y mat. Agar-araw pa'y dayjay. Madamdaman nga inak ipalubnak. Ay, agsakitak makakit-kitakan ka. Adda ka man dita sa ngwanan ti computer mo. Di nak namin kit-kitaan Kasano adi ka kit-kitaan ngay, kat agkabalay tamat. Ay, wun gayam. Napan mo ka di inwayway jenwang? Wun. Sigurado ka? Wun ko naklang aruden. Anya ti kahit masungbat. Dagulit ka, babae. Kaya't ko lang ati makasigurado. Mika! Danay! Umayak ngan! Nimot Mika! po ko jay. Danay! Apay nga tan. Apayin puldo. Mika! Awanan ginwang yaw! Nasdong!
Anya? Sayang, deja ano, nagdakkel pa imot nga raw. Napigsa ka tulungan nga agtalawn. No nakita ko madagaws, naipalubnak ko kuma. Tiawanan bain a Dani? Dani! Dani! Ayup ka! Panay ko. Gusto mo na. Anya ka matan. Awanin tinwang tayo! Nasdon ga po iti pa ng baybay just keka! Konsumisyon ka talaga! Kuma, si kanti na pukaw! San ajay nuang? Tada pa kairanudan iti dayjay! Idinto ta si ka! Awan ti pa kairanudan kan ka! Useless ka at tao! No, pahimot nga minasika pala tinagbalin nga asawak Numabalin la ko mga isagsagan di taunag ti computer mo tapno ditakan nga agnaad just keka! Dani, anya ti kayat asawon daytoy? Nagdakkel ti naikaltas iti bank account ta? Ha? Napanak ije bangko tap nag-update ako ma. Kat naamuak, ana ipur-purchase gayam para iti video games dagiti naikiskis sa iti bank account ta. Nagdakkel ti naikisay. Kwa, may ibusanak kami ni tibiyag no ayamak. Iso nga inususar ko ti bank account number tapno makapurchase ak iti biyag ko. Kat maitultuloy ko tagay ayam. Anay ko, apingin sipat mo kanyak dito pang nay. Mangiruruman ka! Agsinatan, ayop ka! Agsinatan! Taday ta video games lang ng ti asawaam, ayop! Konsumisyon ka talaga ti asawak mang biyanaw. Awan lang aruden ti maitultulong na kanyak. Mangirarit pa'y. Kung kunada panawak laing ngayon ta adik unayan iti computer games. Awanin ti amunang aramidan no diti agay ayam iti video games. Dandanay saan pa yun na matmaturaw gapo iti kako-computer na. Anya nga tati kasayaatan nga ramidak mang biyanaw. Naumaak at talaga niti jarte asawak. Atiw na pa yan ti ubeng paanawa. Iwan-wan nak kuma. To'y maguguran kalafing mo, Mika iti Ilocos Norte. Iti panawan tayo, nalakan ti umawag, dumngag iti musika, agbuya, agay ayam iti games, i-message mo dagiti gagayam mo, ag-picture ken ag-access iti internet. Amen. Iti may sa kagawaan mabalin mo nga ibulsa. Makaayaw ti electronics nga may ti sumagmamanula kumaaapanawan. Daytay saan na lapunusan ti kaadwan na nga oras mo. Ta kastay kadawyan panao nga amin nalabas dakas. Makipagrik na ak iti panakaupay mo, pagayam Mika. Naturod lang amin dito asawam, mangipadpad-ang kadagiti rumbang kumanga aramidan na, ta adda ka ngamin pangnamnamaan na. Iso panawanan para iti time out. Temporaryaw, panawam, aging makariing iti kinapudnaw. No saan agpure ay ket goodbye sadot. May kadwa Tesalonica, versikulo may 3, iti versikulo 10. Ti saan ngagtrabaho, saan apakpakanan. Alright. Kastapay nga road papagayam, aging gangay ti sumaranumanay ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyagni na kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo,
share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!